Muratçım hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Şimdi sen yaklaşık olarak 2 yıla yakın horlama protezi kullanıyorsun. Hatay'dan gelmiştin. Doğrudur, evet. Bugün bir ayar yapılmaya tekrardan geldin. Şimdi Doğru. ben sana izinle bazı sorular soracağım. Bu Tabii soruları sormamdaki amaç insanlar bu tedaviyi merak ediyor. Bu tedaviyi en iyi bu protezi kullanan kişi anlatır diye düşünüyorum. Şimdi buraya gelmeden önce yani 2 yıl öncesine gittiğimizde ne gibi sıkıntılarınız var? Neler yaşıyordunuz? Aşırı horlama vardı başta. Nefes darlığı vardı. Hatta nefes darlığı uykuda uyurken kalp durmasına kadar gidiyordu yani. Çarpıntı mı yapıyordu? Nasıl? Tabii nefes tamam oksijen çünkü gidiyordu. Hı hı. Ardından uyandıktan sonra tüm gün yorgunluk oluyordu. Ama protezi kullandıktan sonra Peki başka tedavilere başvurdun mu yoksa direkt protez için mi gelmiştin? Nasıl olmuştu? ben tabii devlet hastanesinde uyku apnesi tedavisi başladı. Bize bir makine verdiler. Evet, maske, ama maskenin de kullanımını zaten diğer hastalar da bilir yani. Çok zor maske. Yani proteze göre çok zor maskenin kullanımı. Maske kullanamadın. Maske kullanamadım. Yani hastanede denedim. Bütün yüzü kaplıyor maske ve hiç rahat değil. Hiç ergonomik değil. Ama protez zaten sadece yatmaya kullanıyorum. Horlamam %80 azaldı ve azalmaya devam ediyor. Nefes alışverişim çok iyi şu an. Gün içerisinde nasıl hissediyorsun kendini? Gün içerisinde de çok fark etti. Eskiden yani yorgun oluyordum gün içerisinde. Çünkü uyumuyoruz yani. Sadece nefesimiz kesiliyor uykuda. Evet. Kalp durması oluyor, yorgunluk oluyor. Gün içinde şu an çok iyi. Şu an çok iyi durumdayım protez sayesinde. Çok da memnunum yani. Güzel. O zaman biz teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Ben teşekkür ederim size. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun hocam. Sağ olun.